Ithum ara aja Women Society haophokta 73 kakashung hi khamayon eina ngasoda, ithumwui former pastor Ojā Pamrei Kazingmeina apam shong rāda society wui vang, society ot mangāwui vang, zimikshowui vang, ithum church li rāzangda khaleibingla, maikhon hi shāda shimli pamda khaleibingla, seihā sārumra. Ojā Pamreina marāchaoranglaga, ningkashar siva phongshokngailāka. Ithumwui church na rida tākahai chishurda church compound, izāshu kayāng hi, khana October li sā chi marāchaoranglaga, kaho thuiphā mungda khalei atam sāhaokada, mangkhap phanit sā thithang sāmathā chingsa da tākahaina. Achon thanglala chisat kahaina kha, kala mahailāk eina jaorali, lashong kala shilāk eina jaorali, kazing kharā atam sāsāhaoda, thina rao vang phaira kha ithumwui ot kasāli hapnghaoda, ithum mangkhap phanit sā thithang chi, compound hi, church compound hi masāmathārarthui. Kha, aya zimiksho, youth nei thang sāra da, aruihon hi COVID committee lila ngasanlaga, yarui distance la mayonlaga, aruihon naongarā chungkha pamhaokada, aya COS member kayākha shokra do? Mi 50, youth naongarā 50na, aya zingham luli, church hi kuimarei da, sāmathāmihaina. Athum sāmathāda khalei chongngai reona Ojā Leishipam Thumranala, asi dongrai zarangrali athei lo sāngai runda na lupāla chigatmeida hāngda. Refreshment ngarānkhamiya, ivānao Leishipamlila, kala church hi mathākhavai da ot sāmikahaiya youth member saikorali ningkashiva zaksāda, akashida pāngpāngngai phasangmiya. Ojā Pamreina rā atam chi rākhuilu. Ithum katongana kui mission sangda, isinakha Varivarali seihā sāsa, seihā sāsa. Mik khangapeovali thei khangasaka, phei kateka mibingli maning masakta zat khangasaka, okathui kazingram kala chiwui lungli khaleiya ot saikorali kasema kasā Akhava Varivara. Old Testament wui atamli shanao hiva mikumo akha thāda makhuila, kha shimwui thongthangwui ngachaili phāmeikap kajiya thongthang akha thāda phaninglaga khuilaga shichin kasā atam leisāya. Tangkhulwui mashanlila shanao kahopa hiva, kala hibing hiva, otchul akha thāda yorzā sāda okthui kasā atamli, Varivara nawui mikyan, kala nana nawui ningkachāng maningthukata, nawui naomayara akhamang kajiya Jishu Khristali hikathā makaphā makhayā saikora hi, mik khangapeo hi, sheikashi hi, lakngasak khavai, zatngasak khavai da akhamang kajiya Jishu Khrista chili chihorālaga, krush tungli ashee tākhami mangā eina, kala kathumthang chikhur lungli pamlaga ringshok khami chiwui mangā eina, ngachānlāk eina khuikasā khangachāna shanaobing hilila mik lakngasak haoda, phei pāng mathāngasak haoda, aja atam hitharan hili mayarnao akhana sākashap chi, shanao akhanala sākashap ngasakta, ngarāchāda okthui khangasak hiwui vang, Varivara nali maningshi sāngasārarmada, arui hili kazipda khaleiya ithum saikorana kui mashun sanglaga, ningkashila, masotla, khayāla, khamina, kakhuimilu. Aja Women Society hi pangshap mida, yāngmida, athumwui ningkachāng saikora nana mayākhami chiwui lungli, church wui alungli, part hakmeikap kajiya khangareowa, phei kathā, pāng kathā ngasāda okthui khangasakwui vang, langmeida ngarānnaobing, preinaobing hilila nana sākashap mihaoda, office li kapamlala, kala khangatei otpamli pamsālala, mayarnaona sākashap chili ngaraichāda sāshapda okthui khangasak hiwui vang maningshi ngasārarmada, ithum saikorana church hiwui Women Society wui Organize Day khamayon hili phaningungda ningkashida masotla khayāla khamina. Nana kakhuimilu. Aja Women Society hili pamda khaleiyabingli Manglā Katharana zangmilaga, church wui alungli kahak kapāt ngareolaga okthui khangasak chimang maningla, kha khawui alunglila, state wui alunglila, India wui sorkarwui alunglila ngareo kashapa, kala nawui mangāli mangā khaning kashapa mi kayākha shokngasakta shichinda, Varivarā nawui wungram hi reisang haksang ngasakmilu da, saikora hi naming singlaga Women Society wui vang seihā sāmida kapona. Chieina, mayarnao eina shanao chai kahai tharan, hakkasang, reikasang, mataikasang, chungmeikharda, chuimeikharda, tukmeikharda zatra da, Varivarā Women Society wui vang nawui ming singlaga suihaimida kapona. Chieina ngasoda, Varivarā Women Society bingna church wui, khawui khangazan khavāt kayākhali yangsangmilaga ngachonda khalei, langmeida katomda khalei saikora hi theilaga ningshi kachangkhat haira. Ajawui okthot hili, kazat kashi kharā atam hitharan hili, ithumwui ari achābing, ithumwui naongarābing, Varivarā quarantine hili pamda khalei saikoralila athumna mikyan zangmilaga, pangshap zanglaga, sinā lupā ranla zanglaga, kala theishilai kayākhala zanglaga, mi ngasakta, mi ringphā khangasak hiwui vangla ningkashi kachungkha phongshokda lei. Athumli nawui sokhami chi katāshungmilu, hakkhameiya otpamli athumna Varivarā mangā khaningda nawui wungram tekhamatei reikasang hakkasang ngasāngasakmilu. Langmeida athumli Varivarā thangkhamei mang maningla kathemla zangmida, Tangkhul alunglila Varivarā khokha akha ngasāda ot sāshap khavai, India wui sorkarwui alunglila Varivarā athumli nana pangshap thangkhamei awor ngarumsangmida, sākashapa, nganaokashapa, chikathāla mida otram ngathāngasakmida, milu da, seihā sāmida kapona. Langmeida athum kapam eina, athumwui thangkhamei eina, athumwui ot kasā eina, kha hi chingri kahai, reikasang, hakkasang ngasā khavai, church hi athum khaleiwui vang eina Varivarā reikasang hakkasang ngasā khavai, athumli nana kasomilu. Athumli nana thangkachida mayonmilaga, Varivarā awungali, hāngbunaobingli, pastor li, kala deacon bingli, church wui akhokabingli katom kashapa, kala chingri haikhangasaka preinaobing, ngarānaobing ngasāda mataikhameiya step karkā ngasakmilu. Mirar kashung mamanda athum hi machuklila, otsaklila, phap katā samphanghaoda, naming nawui ngarei athumwui eina reikasang, tekhamatei mayākasang khangasā ngasakmilu. Athumli Varivarā nawui sokhami tāshungmida, chingri kahai leishi khangarok hiwui alungli church hi, kha hi, kala India sorkar hi, Tangkhul hi, khokkha sāda okthuiluiching khavai, nawui sokhami athumbingwui tungli katāshungmilu da khangachāna morei phungkhamataiya narao ina nali mayangkārengla, hui mashun sanglaga, Women Society wui vang, rarsan maman khangasakwui vang, kala thangmei khangasakwui vang, sāshap pangshap samphang khangasakwui vang, ningkashi masot khami eina ngasoda athumna zatvāki kaji mirin atam chilila, Varivara mataikhamei, henkhameiya ngarumsangmida athumwui eina reikasang, hakkasang, kala chingri kahai khokkha kasā ngasāchingranu kaji hi morei phungkhamataiya khangachāna kasāra ina nali mayangkārengla, hui mashun sanglaga athumbingwui vang, kala athumwui pangshap thangkhamei eina kha hi, yur hi, jat hi chingri haikhavai nawui sokhami tāshungmilu da apong saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasā lumashanmida kahuimilu. Amen. Amen. Khristawui mingli khayāshi khamiya yaokahoma, church wui khararnaobing, leikashiya ava avā, ngasotnaobing kala naongarābing. Aja Women Society wui zingkum 43 kakashunga zimiksho, 73 kakashunga zimiksho samkaphangwui ringkaphā salam midalei. Khare sāda, hikathā Organized Day samkaphangwui alungli Women Society wui eina ningkashi tuikhu akha khani hāngkhavai atam khami chiwui vangla yaokahoma kala Thanmili ningkashi kachungkha midalei. Zingkum 73 kakashunga, kashungda khikha society kakai kakak maleilākla nganaomi kahai, yangmi kahaiya Varivara chili rimeikapta masotmidalei. Achālakha Women Society maleisāmana. Kha Vareshi masāpaimara da leikasā atamli, kakashunga shanao thangkhamei shanao athum 40 leisāda, athumwui shitkasang kakashung chiwui mangā eina association na Women Society leipaira da khamang shokmi chiwui alungli athumna Women Society haophokmida, athumwui pheichon yunlaga aja ithum hithāda naongarābing ithum ringphālāk eina hithāda maringlāk eina pamda khalei hi athumwui vang eina, chiwui vang eina mawon sāthui kahaiya ayingarābingli ningkashi mamisei mararmana, kachangkhat ningshi. Athumna phasā manglā ngapākhaida kānthuihaisai chila, athumwui naongarā arui zābingli Varivarawui sokhami tāshungmilākranu kaji hi society mathun sāda hāngchiphunli. Kakathumali ithumwui yaokahomali ningkashi kachungkha midalei. Aja coronavirus mimao kazāt hina maram sāda, yarui khokkha sāda makazip kapai atam hitharanli Women Organized Day hi, hikathāda mayonlaga mapung phānikhala da ana awui thangkhamei awor khuishoklaga, yaokahoma kasāda, chowkidar-la sālaga ana yaonaobingli ringphākhavai, mapung phākhavai da, ithumli women executive bingli ho, kala yaonaobingli holaga distance maintain sālaga hithāda mathālāk kahai program hili mangāli zanglaga lungkhami chiwui vang kachangkhat ningshi, ningshi, ningshila malammana. Yaokahomawui ministry kala shimkhurwui ministry maringmiranu kajila society wui eina ningkashi phongshokngaidalei. Kala hikathā Organized Day atam hitharanli ningtonglāk eina shimkhurna shuruk khuimida, masotlaa einala, Bible einala, seihā sak einala ngachonmi kahaiya shimkhurlila Varivarawui sokhami tāshungmila. Kala society wui vang, Satlāk kahaili ngasomi yangmi kahai, chimang eina matanghaila, taida khalei mirinli, society hi maringmeida zatkhavai, kashungmeida zatkhavai da, seihā sāsangmi kahai ithumwui khayāshi khangayā former pastor lila ningkashi masotmida lei. Asāram atam hitharanli, yangpangshap maleisālala, manglā mirinli kachuiya, manglā mirinli chihān kapaiya, kakashunga yaokahoma avāva ngasāranu kaji hila society wui eina hāngchiphunda leiya. Society hiwui vang da lan eina, yang eina, seihā sak eina chigatmi kahaiya yaonaobing saikoralila Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Khanaowa sāda hikathā organization samkaphang ngasoda ava ngarābingli hāngkhangaina va. Aja ithum Varivarāna ngasomida zingkum 73 kashunghaira. Ara Platinum Jubilee mayonkida nganailāk haira, zingkum khanimang vātda leiya. Ithum atam hitharanli phasā mirin, manglā mirin ngarāchāda zatshap khavai Varivarāli pangshap pokhuisa. Shanao kachungkhana khamathā ot sāi, kha nawui mathāmeithui kaji hi na i ngasā khavai sāsa. Platinum Jubilee khamongli nganinghaira. Nawui manglā mirin, iwui manglā mirin kathāda leida lei kaji hi kachichā wuklungli khamazanglaga ithum ringphālāk eina mayonkhui khavai sāsa kaji hila hāngngai. Aja okathui hili kazātna khuinam kahai, ringkashina kakhanangna khuinam kahai atam hitharanli society wui yaokahoma akha sāda hāngkhangaina va. Ava ngarā saikorali kazātwui eina makārmiranu. Ava ngarā saikorali okpaimeiranu. Ava ngarā saikorali shitkasang chummeiranu, ringphāmeiranu. Platinum Jubilee ithum saikorawui vang sokhamiya atam sāda ringphālāk eina mayonkhuida, okpailāk eina okpaida mayonkhuida ithumwui vang manglā mirin hakkasang, chuikasang sākhavai sāsa kaji hi arui ngathor atam hitharanli shilāk eina society wui kathānva sāda nathumli ningkashi mikhangaina. Saikora hiwui vang sāmi vāmi kahai Proho chili masotmida lei. Kala church member saikorala, kala yaonao saikorala maringmeiranu, kachichāwui kakahao, kaphaning chukham chi saikora chi Varivarāna somida, kala khamei zimiksho, kala khamei zingkum sāranu kaji hi nathum saikorawui mangāli hāngkhangai, ningshilāk haira. Zingkum 73 rarkahaiya Women Society hiwui vang, kala society hina ot sāvākida khalei ot mangāwui vang seihā sākhamiya ithumwui former pastor Ojā Pamrei Kazingmeili laluida ningkashi mida lei. Kala society wui mathun eina, Women Society wui mathun eina ningkashi tuikhur vaoshokmi kahaiya ithumwui chairman lila ningkashi mida lei. Rāzang kahai saikora, khanganing kapam chāng khanā chot kayākha leisālala, kala church rāngailāk sālala marāla shimli pamlaga hili ngarummida khalei saikoralila ningkashi phongshokda lei. Ithum yarui katonga kazip kapai atam maningsālala manothā kapaiya otsin khanyākha singkare. Ithum ngachaili ning ngateikhangai avānao akha leida lei, rimeithuida ina ali atam mira, chiwui thili ithum Christian Youth Society wui otpam, ot mangā masaida leikasā, kala otpam kathar rāchipem, rāsangkida khalei, haophokida khalei chiwui vangla seihā sārumra, chili kachikatwuila zanglaga, khangachang seihā sālaga, chithāda ngathān khavai sāra. Chieina ivānao Tamching makālo, kāda leidang.